Lagi. Jan lagi. Masuk RB kamu. Kalau kamu dipanggil tukang muat di RB lah. Yo, dicari kan. Malam lagi selesai yo, Kak. Malam lagi selesai yo. Ado maghrib, idak jam 11 lagi. Ayo, bos nak jam 11 dak cepek pulo sampai lah tu. Reset gitu. Lah, jam tadi nak polok lah. Jadi dia tiga. Ya, ya. Back on, back. Polok ni aku dah utang, nak kena. Oke, Mat. Ah. Oke, baik, oke, baik. Gini lah. Aku kan nak ke atas dulu, oke? Ah, kau ni aku. Berapo ton galonyo, Pak? Nambah ningkat be 7 ton. Kalu bonyoknyo kelak tu. Enam bae kemaren.